Hello, mga kapangga, maupay nga adlaw ha aton ngatanan. Aga pa ngay-an ako ngada bumuhat kay para magtimpla katapos tumumar an akon vitamin. Ngan hin para gihap maglakat-lakat ako ngadto ha baybay. So, kay aga pa man ako dida, nagtimpla la anay ako ngada han akon gatas. Katapos an iba na akon salin han akon gatas, ginkadha ko liwat han surudlan. Ngan kumaon na gihap ako han tinapay. Katapos kumadto ngay-an ako han akon sangkay na akon igaupod-upod ha dagat. Katapos fast forward, adi na ngay-an kami ha baybay. Naglalakat-lakat na ngay-an kami. Iton ngay-an an akon upod na kakulop han akon paglakat-lakat. Di na ako napupung-aw kay may-ada naman ako upod-upod. So, fast forward, adi na ngay-an kami ha dagat. Nagkuan, lumugsong na kami ha dagat kay para maglakat-lakat gihap pa. Kay para gihap diri kuno kami manason. Para magmaupay la it amon pag-anak. Then, nakipanguli na gihap pa ha iya. So, ginpadagmit ko la ini na video kay para madagmit. Katapos adi na ako ha kuan, karsada, nga nakaglaba na gihap ako. Then, kumaon na gihap ako ngada, mga pasado alas 10 kay gingugutom na gihap ako. Kay an akon baby, sige na pamanyak, katapos pumalit la ako ngada han utan, katapos may salin man na kuan, sura. Kasi an akon ginkaon, kas fast forward, nagbubulyas na ako.